Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da. Hadi dans edelim. Merhaba çocuklar. Bakalım kim geliyor? Küçük uğur böceği yaprakların üstünde uçuyor. Uç uç küçük böcek gökyüzünde parlak. Kırmızı kanatlarınla dans et yaprakların üstünde. Rüzgarla savrul çiçeklerin arasında. Mutluluk dağıt, arkadaşlarını selamla. Uğur böceğim, uç uç uç. Gökyüzünde neşeyle hopla zıpla uç. Arkadaşlarınla gül, oyun zamanı bu. Hadi hep birlikte uç uç uç. Güneş açıyor, yapraklar sallanıyor. Çiçekler gülümsüyor, böceklerle dans ediyor. Küçük kanatlarınla neşeni paylaş. Doğayı keşfet, her yerde mutluluk bırak. Uğur böceğim, yavaşça dinlen. Günün sonunda tatlı bir rüya bekler. Yarın yine uçar, neşeyle dolaşır. Hadi hep birlikte